Agbuwe hands down. Oh, network. Hello? Oh, don cut. Agbuwe hands down. Why worry? No worry. Please share this video out, guys. Share it out. 'Cause this one na evil. Evil. You don dey use that mouth take dey shout when I get sound or run somewhere. Nekere. Uma gwe. Okay, come back 'cause the network cut. Hello. Hello, e cut, my lady. Egbeje wore, egbeje wore, ijore wakafo. Edumeji no dey Spain ni, Edumeji no dey Spain, obi Edumeji ni no dey Spain ni no wale tale sueni. Oni tawe, oni tawe ijore ri yen Latin. Oni wa tale live video. Emeba ijore no. When Edumeji ni no polo ni no win your gbegu na me. Oni wi ijore ri yen Latin. Owe meba ijore yen wa hin. Ọ si eva sọkpa, ọ ma gbọjọ eva ni na we, Edumeji ni, emeba ima, de wo ro ye, o fi pe gedo. Owe, wa si ya o, ọ ma ka ye o, ọ ma ka ye o. Ami wa, wo fi information oni, ne ya nyo. Ni o. Ijore, ijore, ọ ma no mu eko nu e, ọ ma no mu eko na, no ama nu e. No ama nu e, wa ke ya. Wa ke ya, because ijore ma ko ma no ama na. Ijore ma ko ma no ama. We dey this social media. Dem no fit come dey use that take dey pay. You get belle, you get belle. My people, una know say if woman get belle, after 1 month, 2 months, 3 months, e must show. If he carry am give person o, na hospital e dey come and tell us the truth. Because you no fit sit down dey ask of DNA test of pikin wey you no born, and you no carry the belle for your own belle. That means when that woman talk say na IVF you go do, okay, you go do IVF, give another woman make e help you carry. Social media na makia je. We dey here na woman wey get belle, if e new born go, e no get how you wan take hide am. Because person wey don sabi lie, I fear this woman today. Iye, without being told, without being told, we are in Ijore. Ama. No, dem fit write am na. People write am. We dey see am for comment section. People dey write am say dem see Iyore for Paris, e no get belle. Picture when she dey snap, belle no come outside. Belle no come outside for picture when she dey snap. Oma, ama ne, oma, ama ne, ope no ma no ama ni ye. Eh? They say Iyore pay person make the person get belle for am. And now this social media we dey. Ijore, ọra tọrẹ, we no fẹ́ bọ̀. We are me, no ya dole, egwe, igore. We are me village ọrẹ. Ijore ni ire do ya dole. Ọsẹ ọma ka, ọma ta, ọma ta la dia. We are jo digwe. E palace ya, ọkẹ ya welcome ye. Because Ijore, ọma ni ire do ya dole ba ni. Ọna di ire do ya dole ba ni ji. Iwe ti me gbe Ijore. Ọna ji ire do. Ọna ya dole ba ni ji. Ọma me fie la dia we dopa. Owe ye ga jo, o ti gbo. Owe village, origwe. Owe ti ya ya welcome ye. Otai. Welcome we. Mugbe, mugbe, Otai. Ya dole ba ni ji. Niji. Otai, Otai. Eru, Otai. Ọma ta, we are welcome. So, Iyore go pay person, make person carry belle for am. We dey this social media dey watch. Because people don first talk say that woman no resemble who get belle. Really, picture when they stand. Ọma come no ama. Ọma wa toge, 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 toge. Iviedo, Iviedo. Hey, my people. Mumu Iyore is not pregnant. They say he's not pregnant. Oh, people don first write am, don first am for comment section. They say Iyore no get belle. Say he pay person. Symptoms of pregnancy. Symptoms of pregnancy. Really, not dey body. Pregnant woman dey sleep. As he never first born before, so. As never first born before, that woman supposed to dey sleep, to dey dey daisy. That woman not dey daisy, not dey daisy. Regbe. They say na person give, e pay person make help am carry belle. Now you dey ask for DNA test. Your belle no fit carry pikin. Now you dey ask for who e belle carry pikin, use it to total born. Dey ask for a DNA. Hee. Okwogade. Mona come here, oh, share the video. Mona come here. Ọmọ ni amune, ọmọ no de. That means he go. That means not be even him blood form that pikin. That means na another person pikin, him blood the way he over form more money for him womb not to carry that pikin. Even a live video they drop afternoon. And one pastor, native doctor, the pastor, the native doctor, no, but don't. On my way, hello. I do that thing wey you say make I do. I don't do it. On my way, live video. On my way, corner. Imagine only come my way, no, oh, I do that thing wey you say make I do. I don't do it. On my way, oh, it do. On my way, live video. Hey! On my way. Okay, don't lie. Mona dey hear something. Egbe wa wo mo kwe Salt and Water Ministry. YouTube because of YouTube. Facebook because of Winners Church. In a more than decade. How many years? No, be this one. Not the talk say mo forget about pregnancy. Oh, not join. Okay, mo not talk about pregnancy. Where she not there, the house of another person, woman wey carry belle for 9 months. They say me, I bet I not dey like all those kind of comments. Forget wetin. Forget wetin. I be not be call use the man tell us say he get belle. So na another person help her carry pikin. Now they say he get belle. I bet we not more dey talk the truth for where the truth dey. I beg. No talk am. All matter of ground matter no ground. Now all of them is all the ground be belle own effect us say he get. Now be she come outside come tell us say he get belle. People for the right and they call me, tell me say this woman not get belle. They don't sound for Paris many times. So that I use and do joke. Wa ma beg, wa ma hon. Okay, belle wey say again na papa mu dey. Who woman when the get belle not this time never reach wey go take come outside. We dey wash. Mahuge. We are waiting. Hey. Because they just Hey! No, no wonder when the man said the day when he go born. So now another person na help una carry and I make you the man come outside say the day when he go born. Now I want do man marriage. So now another person straight, another person, all the much you know what. Yes. Matter. Obi gbo scammer no, scammer pe ani ojino. Ojino, ojio pe ani. Share this video, mona come here. E go, they go call, they go, they show their face. They go call, they go, they yeah, yeah. They no say they no really get respect. They yeah, yeah people. Me sef, I go dey shame for myself. Because if person come call you for who call, this woman go yeah, yeah them for social media, nyaga, nyaga. All those one go see they laugh put. Because one no dey on top Ijore, una rie ni ere o, ere doya. Una we no ya titi the social media. Una we na ya ewe the social media. Ah, Ijore agboma we. Agboma we, we na bata. Agboma we. Hey! We imo wo, because who can, who ne? Agboma we. Hey! Una rie ni ere doya fe, fe, fe. Una we no ya, no ya, who most popular. Una ere we na ere Monica. Una ere we na ere Monica. Who most popular, no we dey no ya popular. Eni ere do, ere wo, ere wo. Yes, now the man they use, of course now, Baika, of course now. The man don't finish Iyore nyaga nyaga or yagbon. Udigbe, oh, mama lady. What's it? Okay, mommy. Okay. Oh, to her, to her, oh, to her, what's it, mommy, to her. Ọmọ tó ẹgbẹ́ o, no, eke ye Naija wash go ni ma wu, what's it, mommy? All right now. Okay, bye bye, yeah. Go me fi abodo. You never see anything. This one, oh, this so. Please share this video. Hello, hello. They hear you. Hello. Afternoon. How you dey? Good morning. Still dey money. Adesa, yeah, happy new month. Happy new month, jare. How body? Yeah. Adesa. Hey, watch you, you know, for you know, for no that day. No me. No me. Can you imagine? Can you imagine? Oye Naija Wash, oye kpoloto, kpoluzo, kpole, ya na we Naija Wash for matter no. No know that she is the evil. I don't know wetin that woman dey use money dey do. I don't know pikin wey yore dey go. No money gba okay. You hear why hear me? You hear me go. That woman wey you kpa herself because of money. For where dem dey donate for am, ye sweet mouth ya me ya here go. They use sweet mouth take dey collect money for their hand. All those one family, I mean, agbiyan. Well, only anywhere, any may blame me. Onye do for me go Samaritan the church, church no ma enegbe, church, church iwe hwe, awia. Church awia. Can you imagine? Oh, when say my darling, I hear you, jare. Can you imagine? So you no get belle. I first talk am. Somebody first call me way back. Inside last week. Now I first laugh, use and do joke. Now this is my comedy when I dey do, I no get brain. Hey, Koko Bioko. Hey. Oh, my people, please share this video. So Iyore, where am I? You hear caller still confirm am, say na person you carry belle give, may e dey help you hold the belle for this social media. E go too sweet, sha. May not be true o, because I never believe. I no want may be truth. No, if na that one make you dey, na e cost, na big money. Now you want cut people heads. Take do. Oh, go ta. Na lie you lie. So na so you be, oh, even your own belle, eku we momo ye ye. We na ve rove your man of momo at all at all. Ona ve bagbe ko. This one go too sweet. Like really? My number is there if you want to call in. My people, una say as person is truth o, Vera. It's truth. I feel somebody first call me last 3 weeks. Una say I come outside, I come do one kind comedy. So people don't understand. I come do one kind comedy. The other person still call me. I come see am for one comment section like that. Say she is not pregnant. Oh, na lie they lie. Oh, you not get belle. Oh, na lie they lie. They say really. I come see go observe picture when she dey snap. Woman when he get belle, my people, since when he talk say she get belle. Since that time, I think it's May, May, June, July, August. Belle must come outside. E no get the papa mood dey reach. E no get as even though na lepa. Even though the girl na skinny body, e must show kpoko for that. Make kpulu koko. E go make tokolo. E go dey down everybody. If you wear cloth, everybody go know. So uwe momo, uwe momo no go we mu eko bi oviere. Ebe sign you women, women in your kai. Then you come on social media and you are pregnant. People should congratulate with you. Not knowing that you are not the one that even carry the pregnancy, towards or burning it yourself. Aga even gbu social media now. Now you get the guts and the mind to dey ask people DNA. Ah, we sure that na you really, na your blood really found that pikin. Ah, we take sure whether sang you or for more money or that sang you that for more money. We have a real jagbe man. You go hear when for when junction. You must hear when for when junction. Una dey see human being. Please share this video, my people. Una dey see human being. My number is there. You can call in. I dey come and place my number there. Tita lo. You don already enter one chance. You know say you don enter one chance. And nobody will save you from this one chance. Oh, nobody. I dey come. Nobody. 09152172194. Hey, my people, una dey hear? Meanwhile, na this woman go tell una, "Mona no call juju o." Then they chop money. E get one lady last year, she called me. He say, "Sister Vera, abeg, no record me, abeg." He He say, "No record me, this my number. I beg. Na a private number. May I not give anybody. May I not play am. May I not record am." He say, "E get important thing wey she want tell me." I say, "Wetin be that?" He say, "This Iyore wey dem dey talk so." He say dem know as, he say he know as Iyore take start the church. Na all of them gather plan am. He say Iyore na betrayer when e be say if he don really stand, he go dey find how he wan pursue, use lie, put lie for head, make people for hate you. He say Iyore take dey call babalawo. He say person wey stand for Iyore for Nigeria, he say he know am. If I lie, make this morning ask me. If I lie, early last year, ending last year, na the woman call me. He say he know everything about Iyore. As he take dey call babalawo, he say when he go dey preach, he go dey laugh. He go dey laugh. He go dey press laugh for a comment. He say she understand, but many people don't understand. When they say, "No call babalawo, no call prophet, no call pastor, they be evil, they be this." Shebi if Naija Watch no come and come press this one now, they go say na lie. When Naija Watch take play this one, they no take believe wetin that woman talk. He say make dem forget Iyore. He say nobody do juju. He say she get strong babalawo. He get for Yoruba land. He get for Edo State. He say he get reach three wey he know. He say as he take start this church, as he take form am, he know everything. She was aware. She come talk many things about her. Go reach your oyibo. This lady, na how they take live, how he take maltreat her, that oyibo. That woman talk am. That woman, she learn many things. When she take tell me say make I no record am, say, "Me I no bother. Me I no record am. Me I no take record that woman." He say he use the life this way. He say this thing wey he want tell me so. He say if he lie, he swear before he start to dey talk. He say, "But don't record me. Don't say it." He say he want just tell me. Say he want you feel like telling me. Now he take call me, tell me. He say juju wey that babalawo, oh, he got told as I dey talk am so, if I lie, come use your life and the pikin wey they say another woman carry for you, so come use and swear. This woman say na Paris. He say you go know. He say he dey close to you well, well, well. Me I know your nana finish. Me no go know the person. He say everything wey they do, no one wey she no know. As you take the last, you take dey call babalawo. As you take dey call babalawo for all states. After you through for live video, as they take dey tell you, make you take dey manipulate people. That woman name it. Now, I mean, when this woman see call now say, "You see carry belle, person see help you carry belle." I'm not surprised. When Naija Watch see come outside, play song yesterday, as you take dey call Naija Watch, why you call am pastor? She just talk say na pastor. If it can be say maybe na pastor, not be pastor. Say he get obo. That woman say he get strong babalawo. Una think say na ordinary eye she take dey do all those things wey she dey do. The end shall tell. Una wey dey use babalawo for social media, make una continue. We go see una end for 95 years, 10 years time. Amegbe. Wani luobon waya me viewer waya bia we ma go bo wuwa wuwa pa. Melo, Osalobua pa tutie. But we will see how you people, as una take continue evil for this social media, they use juju, they call babalawo because of you, because of social media money. We go see una end. 95 years, 10 years. I got me end one no useless head ya. We are here together. 95 years, 10 years. We go see how their life go be. That's what got your bo. You people should continue be calling babalawo because of viewers. Because of trick. You want collect money for viewers. You want collect money for viewers. You want use trick, collect money pattern. Why lo bo? Man, they do the juju, make they part for now. Oh, be this one they put red, go gbe, abi go gbe, gbele, gbele dagbon we family we jua, tie we ma bi ba bola we gbe. Are you mad? So the one Naija Watch talk now say they call pastor, make people come down, make she go up. You never hear. You never hear ni ba bola we gbe nu gbe o. You never hear am. You never hear am. Now here you walk up cry, put your angry put. Me red red no mi oku sange egbe, no mi oku red red egbe. Now here you walk up cry. So you never hear wetin Naija Watch. So you no go press na angry put for Naija Watch video yesterday. No go gwedu womo no go valo we mo valo we valo da fon jua o. Do my be be no be hiangan. So the one Naija Watch dey talk yesterday, you no hear. So you no hear. Na me say go talk that one for Naija Watch mat. Mommy, I told you, you know Naija Watch. Na me come see tell you that one, abeg. Na me tell you, come oh, come tell me, abeg. Naija Watch, na me see call you. Hello. Hello? Oh, network. Na me, Motaya. My number is there. Oh, network is disturbing. Na me talk am. You hear say na me talk am. Juju everywhere. Pastor, I want make I go up. Pastor, 2,000 view dey view me. They don dey get 200. Eh? Hey, Naija wash oh. Good morning, you are welcome. Naija wash. You don see something? So you dey use juju up and down. Dey use juju follow everywhere. Use juju. If you like, where do appear? You don't come put red head. You no dey bother me. If you now they say na person. If na you oh, no be you oh. Una hear now say call at us na person help and carry belle. No be me see talk that one now. Everything will be leaking out. They say na person help and carry belle when he pay for say no be she, because he say make we leak whether we go see anything like pregnant woman for her body. Ah, truly, woman wey really get belle, we dey know. And woman when e be say she get belle, know how e belle one flat reach. If e snap picture, we go know. We go know. Una hear wey caller talk, and no be me first talk that one now. He say she go pay person, make person help her carry pregnancy. Now una say the day una wan born, una go come do marriage. Do marriage for where? So another person help una carry pikin. Another person, Owaguwa Mueko. Then you come the house of DNA test where you know say even the blood say no be your power. Woman wey no carry belle for a womb, that one na human being. You come come outside, you go say you born. Even if you carry, you use your womb carry your belle, carry pikin you born. Even though na operation you take born, is value down. You go give another woman may help you carry your own pikin, carry pikin. At the end now, you come say, hey, na so. Naija wash. We don fair, I fair hear am. Juju no good oh. You say you dey find viewer, the one wey dey pay me pass. No be say na pikin you don born, dey use the money dey take care. No be say omo we wa bien we ne ni go gba okay. You just love money pass yourself. You can kill somebody because of money. And it's not that you have a child now. This one no be mocking oh, but it's not that you get pikin wey you dey take care of, when people say you no fit take care. Look here, gbegbo aba. You dey carry am. You want faint. You want faint because of money. Wawa wuru di go, ukia wu. Ukia wa wuru di go. Eh? So na person help you carry pikin. And now you come outside come dey spoil. You know say Naija work get so your secret. He say you surprise how you take get that record. You know say before Abraham there were men. All those people wey see they follow you, they follow say they love you. Now they go see gawad you with time come. As you see they call the babalawo, they will see be the people that will come and gawad you with time come. Now they will come first finish you. Please share this video, guys. Show na here we call her talk and just now. He say na person help Iyore ho belle, ho pikin. Say he pay the person huge amount of money. And you tell us you are pregnant, who hama? People were now wishing you congratulations, not knowing that your belle say no fit carry on pikin. At the end, we ma gbashawo, we ma gbashawo. Why is ene ku we ma nagi momo? E ma ni gbashawo ya ku ya momo ya bie. We no ma gbe ye ye. E ku we ma eti momo nu we mue. Because e mo tie now, o we call her tie. U ma gbashawo ye ye ku we ma eti momo. We i wa gbashawo wo. We i wa gele wa gbashawo wo. We ma mi go ko wa de. Hello. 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 Hello, I dey hear you. Hello. Yeah. Okay. What is it getting me up? When you let your pastor me ya, we Thanksgiving there. A member, they are all under. Èmi ò wá gbèrè tiẹ̀, all the way. A pastor, a native doctor, all the people that come here, okay, over, they are now all open over. Oh, yeah, we Thanksgiving now. Hey, what the truth, oh. Romantic? Me ni ere tiẹ̀. Ọmọ mi kà máa wẹ̀. They are all under. The mother did this, is the son died. The mother did this, the driving for the palace. Èmi ò wá ní, I don't have a boy, I have a testimony ni. Hey! Hey! Testimony now, people that call me Ogioba, they are now all these. Ogioba. They are now calling them Ogioba. Hey! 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 The people that come here, I want to give you testimony. Money. When the testimony dey native doctor who went up, no, we miracle no. Na ke yi we ayagbe yen, we ayagbe kilo. The man no say ni do so na so. Eri ya gwa sunu da nya, awe yin. Ya wa gwa le ru baba na no, wa ya ru le bai. O ki church ne. Hey! O ki church ne. Ijore ai wo, wu le salt and water la ni. Egbe wa wo mo kwe salt and water. The salt and water, the one, you wey dey comment, Mami Mutanegwu, you wey dey comment rubbish for here say, "Calm down, Vera, it is egg." So the child is your, abeg, comot for, I will block you. Your comment no, e no match with my own. So the one wey dem dey talk na, e share, na why you no fit carry, oh, if I bola we gbe, who be this commenter for my YouTube? So the one wey dey talk since now, you no hear? It is her child, it is her egg. Do we argue that? But why is he not carrying the pregnancy when he told us she is pregnant? She tell us say na another person help her hold pikin. When she come and say she get belle, she tell us say na another person help her hold pikin. Na im egg, no be egg. He tell us say na another woman help her hold the pregnancy. When you wan come dey change am for, you hear say na me talk. No, you hear say na caller when he say he know am, na he talk am. Ah, person don first talk am long way, way back about 3 weeks. Wema ho. You no hear am? Na im egg we dey talk, abi the pregnancy wey he tell us say she get belle. As I come outside, I tell una say I get belle. Me tell una say I get, no be me carry the belle. Which one come be another person help am hold pikin again when you wan come dey change am for me, say make I calm down, say the egg na him. Egbe wa wo me o. Eh? She come tell us say no be him carry the pregnancy, na him we quiet since then. If she come and come tell us say na another person help her carry the pregnancy, we for never start to dey discuss one since then. Abi if he hear say another person, na him help person carry pregnancy, she for never come outside come dey curse the person. Why dey make me okpa o? We na make we na. La gwan, mommy, we dey hear you. So, iya no wa re, iyo re, wa wa re, ta re, no ya, we, juju, we, no, we, me, so, we, ma, te, ma, re, okay, oba. Ya, wa re, wa, confession ni, Naija worship. La, wo, we, re, ma. Oni, a, wa, gbo, wa, wa, pe. No, that man get many audio. That man get many audio. That man get many audio. She know why you all leak all of them yesterday. She get, he get o. That man get o. He get o. How fair? Me, I dey imagine, you know say your nyash dey smell. Now you first dey bring your nyash come outside. Naija wash no pity anybody. Because who no pity herself? You know, I no see the reason why you go pity am. Ha. Eni me gu call the banana we injure we are very careful. Ogboni no we mo we make sure we me na ti wo ko ba a me mo so ati ni pe Ogi oba. We make sure we no go ati wo ko ba we make sure you take you ko ba. Ah. We make sure. Yes na. We make sure. So tell never throw man give palace. They call the naked, they throw man give palace. Iya na naked, iya na ati pe give palace. Baba, I just want to thank you. All the people that come here, They are now Ogioba. That one na true talk o. That one na true talk o. Share this video, guys. Share, share, my people. Hey. Come on, me, Wesley. Okay, Wesley. Wesley. Na wa. They say na wa. E don ready. E don ready. Share this video, my people. My number is there in case if you want to call, you can call in. E matter for the year. Mami matter ne. E my people, abeg, commenters on YouTube, mind the way you comment on my YouTube channel, please. Don't come here and change my word. Because me, una know say me no dey fear person. I can't go worry. As you see me, so I like truth. But when somebody don dey lie and I catch am for lie, I hate that person with passion. Na im make as una see me, so I no dey lie. I no wan make person see me finish. I say, "Itore. Itore, Ifianyagbe." Come on, all the Ifianyagbe wey this woman Ifianyagbe, all the lie wey the lie, at the end, the man come prove am yesterday. You wan come tell me say the man na bad person? Abu wey Naija wash or togbu, wa wu hu dan ni mama ni ro. No, when you wan come dey talk now, no, yeah, when you dey bring Naija wash down, she go soon confess. Yes, oh, when she dey bring Naija wash down, where were you? Who know say e shit when e shit dey smell? Why you no go use better paper take clean am make e hide herself, or make she no come out for public so that make people no know say she shit bad shit? Who you wan come dey blame for here? When me I know say I tell people say I'm pregnant and I know say the pregnancy no be me carry am. You blind? Did you blind? You no dey read the see say that woman, e don supposed to show say she really get belle. I be me wey don born many pikin, I no know woman wey get belle. Because me dey imagine. How come a woman wey say e get belle, belle no dey come outside? December go soon reach. Today is 1st of September. 1st of September, Majena. Belle never reach to show. Woman wey get belle, let me tell you, woman wey get belle, when you get belle, you no go get time for social media like that. It will be so dizzy sometimes, it will be so tired. If you don't know where. When you wan come dey change my word for mama, you say I dey fear person. You no hear, you no dey here when they talk am just now. Eh? You don see say that woman dey dizzy. Sometimes that woman go do video. A month, that woman go get to 60 videos a month. That woman go enter in the morning, go enter in the midnight. You call yourself a new woman that newly got pregnant, and you don't have peace of mind. Which woman dey new get belle wey no go get rest of mind for social media when you dey call here, call dey tell me shoot where mama fly? Abeg, mind your comment. Are we talking about egg here? Abi they say the pregnancy no be e carry am. He tell us say na person help am carry pregnancy since then. Now why we never dey shout for social media? Hello, mommy. Good morning. You dey on Facebook? Hello, Ije Zara. Hey, mommy. Aye, bo we Eh, Iyore is not pregnant. Okay. I dey hear you, ma. Okay. Come on. Okay, Ijore na no kana. Mo pa ka wa le mu e ye kwa wa na. Okay. Ya, ta iwe, woman, iwe ha wa. Okay. Iwe because of one no ha. Wa. Ni me je o. Okay, ni me je, me aga da ha ma, my sister. Okay. Me manage bi ni ke ari school ne me de gbe do de ye. Ye bed. U ye ye. Okay. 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 Money. A person wey never first, mommy o, no vex o. Person wey don first born sef. Mommy o, no vex o. Person wey don first born sef, e dey weak am. Tell us who never first born. Can you imagine? Na you be Oduga, you strong pass. Hey, we dey hear you, ma. E no easy at all. You go get belle, you wey dey fight pikin. You suppose dey rest. Okay. I still dey ask myself, this woman no get belle, she no get belle. Okay. How are you? Hey, Jesus is Lord. Hey. Hey. Yeah, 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 yeah. If food sef, you no go remember to eat. Food no go even hungry you. You some like me, let me get belle, I dey spit like say tomorrow no dey. I once go tell you say this woman no get belle. I go spit, spit. I wan spit on my intestine. Jesus is Lord. Only the tire when you go dey tire, sleep go dey worry. This woman no dey sleep. Day and night you go dey social media. I come dey imagine sef. Yeah. Hey! Ọmọ ma gbọ́tọ̀. E dey fall person hand, dey disgrace person. People don first dey comment am, my darling, say this woman no get belle. First pregnancy for that matter, my darling. First pregnancy, you must weak. In fact, video say she, they will say 3 weeks, a month, no go fit enter. Like people go dey say, "Ah, this woman really get belle o. This woman really get belle o. E really pregnant o." We no really call the say na lie. Now when we take us say get belle, na e take worst. Aga e dey gbuwe the social media, everywhere I turn upside down. Hey! She for just talk truth, my dad. God bless una o. If person come dey turn out, say person wicked o. We for dey find out say, ah, we no really dey see this woman again. E really get belle, yeah, thank God o. Mona go check when e take talk say e get belle till now. Mona go check whether where e for miss one video. First pregnancy for that matter. Una no dey see one thing wey she